بسم الله. السلام عليكم. Жи патав авай са бязи инсанри заз ихьтин са суал гузва. Са бязибуру суал гузва, са бязибурун дугъридан гьи фикирдал алазва, гьи стереотип са бязибуруз авазва. Лугьузва хьи, пака-пакай хтайла хьтин мулла жезди я. Яни акӀ фикирзава хьи, инсан Аллагьдин рекьел, исламский, шариатский знанияр чирун патал акъатнатӀа, фаркь авач медресада кӀелзавай, исламский университетда кӀелзавай, пака вад йис, ругуд йис, уьруьд йис кӀелна куьтягьна хтайдалай сура идакай мулла жевал я. Яни идаз акӀ фикирзава хьи, им хтана ида пака кьейидан мейит чуьхвена, кафандик арушна, кучукна, кьейи чкайриз фена Фатигьа, Ясин кӀелайвал я, идакай мулла жевал я, гьакӀ фикирзава. Ва и суал им тек са заз ганвай суал туш, им пара талебайриз гузвай са суал я. Ва талебайрикай жи патав авай са бязи инсанри фикирзавай ошибочный са фикир я. Ва са талебеди хьиз, икӀ ам лугьуда, талебайрин крик души лугьун патал заз лугьуз кӀанзава хьи, играмибур, и фикир им дуьз фикир туш, им ошибочный фикир я. Ва гьахьайла хьтин къе заз, квез, талебеди са йисан къене кӀелзавай программадин ктабар къалуриз кӀанзава. Допустим, медресе кьуд йис ятӀа, кьуд йисакай са йисан къене кӀелзавай программадин ктабар куь вилик гала. Пара углублённо, дериндай ибур заз изагьвал туш, просто поверхностно ибур заз къалурда, сад лагьайди Къуръандилай башламишна чна, талебеди кьуд йисан къене Къуръан полностью вари наизусть хуралай чирна куьтягьзава. Къуръандин къене 30 жуз ава. 30 жуз кьуд патахъ пайдамаз са йисан къене уьруьдни зур жуз акъатзава. Талебеди са йисан къене уьруьдни зур жуз чирзава. Кьуд йисан къене гьакӀ полностью Къуръан хуралай чирна куьтягьзава. Ахпа чна кьуд патахъ пайнатӀа Къуръан, гьар йисуз чаз са пай физва, гьа пайин къене авай аятар, гьабурун толкование талебеди чирзава. Яни икӀ. Има кьуд пайникай са пайини толкование. Талебеди и ктаб полностью са йисан къене кӀелна куьтягьзава. Далее тажвид. Тажвид Къуръан гьикӀ кӀелдатӀа, гьадан къайдаяр, правилаяр ваз изагьзавай са наука я. Далее Пайгъамбардин, صلى الله عليه وسلم, сира, яни жизнеописание гьадан. Далее Пайгъамбардин, صلى الله عليه وسلم, гьадисар. Талебеди са йисан къене 300-400 гьадис хуралай эзберзава. Далее مصطلح الحديث. Гьа гьадисар чаз гьикӀ агакьарнатӀа, ни агакьарнатӀа, гьа агакьарнавай инсан доверие авай инсан я, доверие авачир инсан я, гьада агакьарнавай предание, гьадис вич достоверный я, недостоверный я, выдуманный я, гуьжлу я, зайиф я, гьам изагьзавай, гьам разбиратьзавай са наука. Далее магьфузат, яни эзбер, наизусть чирзавай шейэр. Данный момент жи гъиле авайди арабский языкдин грамматикадин двустишияр я, двустишияр. Ина 1002 двустишие, бейт ава. Талебеди са йисан къене 500 бейт, къведай йисан къене 500 бейт чирзава. И йисуз чирна 500 бейт, къведай йисуз ихьтин са юцӀу ктабда гьар са бейтдин разъяснение отдельно гузва гьа ктабда. И йисуз 500 бейт чирзава, къведай йисуз гьадан разъяснение кӀелзава. Далее араб чӀалин грамматикадин нагьв, яни синтаксис арабского языка. Далее араб чӀалин грамматикадин мадни сарф, яни морфология арабского языка. Далее араб чӀалин балагъа, красноречие, риторика, стилистика арабского языка. Балагъа. Далее акъида, муслимандин вероубеждение, акъида. Къуръандал, суннадал опираться хьана, чистый разумдал опираться хьана, акъида, вероубеждение. Далее тарих, история. Муслиманрин халифатрин, государствайрин тарих, гьар йисузни са государствадин, са халифатдин тарихни кӀелайвал я. Далее علم الفرائض والميراث, яни са инсан кьейила хьтин, гьа инсандин мал-девлет гьикӀ пайна кӀанзава, гьикьван пайна кӀанзава, низ гана кӀанзава, низ гана кӀанзавач, гьам разбираться са наука. مع الأسف, жи патай и наука вообще амач. Сад лагьайтӀа, чна акатайвал са инсандин, яни са кьенвай инсандин, допустим, бо кьенва, бодиз кӀулар, малар, яни чил ава. Гьа чилар абур чна гьакӀ акатайвал пайна са хтулдиз. АкӀ туш. Гьар садаз вичин гьахъар авайди я. Бо кьенватӀа, бодин гадаяр аватӀа, гьа гадайриз гьахъар авайди я, рушариз гьахъар авайди я, бодин стхайриз гьахъар авайди я. Гьар садаз вичин гьахъар авайди я, гьа гьахъар гьабурук агакьарна кӀанзава. Агакьарни гьарам я, гунагь я. ГьакӀ хьайила им дин, им чна чирна кӀанзава, но مع الأسف, жи патав парабуруз, яни жи мумкин чизвайбур авазва лугьузвач, авач, но амач, авач има. Не только жи патара, са патани авач дуьньяда, четин и наукадихъ галаз. ГьакӀ хьайила чна талебайри им чирна, им изагьна кӀанзава. Далее хатаба, яни проповедь. Фаркь авач им пятничный проповедь я, лагьайтӀа совместный межлисда гузвай проповедь я. Пятничный проповедь жуьмядин юкъуз имамди акъатна минбардиз гузвай хутӀба я, проповедь я. Или же гьинтӀа са межлисдиз фенатӀа вун, гьа межлисдани акъвазна кӀелзавай са проповедь, ихьтин са насигьат. Гьам гьикӀ гуда, гьи инсан тухуда жува жув, гьикӀ интонация, месела, лугьудамаз, хутӀба гудамаз, гьикӀ интонация жуван хкажда, агъузда, вари, ибур вари чирзавайди, и китабда чирзава Хаттабада. Далее, تاريخ الأدب العربي, яни литература арабского языка лугьун. Ина авайди жува стихар, рассказар, шаиррин тӀварар, гьа шаирар гьибур я, проповедникар гьибур я, гьинсуз яшамиш хьана, гьихьтин шиирар кхьена, чакай кхьена, вари ина ваз разбираться. Далее ахлакь. Ахлакь лагьайвал гъавурда акьаз инсан, чакай физ, месела, нравственность мусулмандин. Далее أصول الفقه, фикъгь, им фикъгьдин китаб, им أصول الفقه, усул основа лагьай гаф я, фикъгь вуч я, мусульманская юриспруденция, доктрина, правоведение. Им гьадан основа я, правоведение мусульманский. Пара важный наукайрикай сад я. Кьвед лагьайди, и китаб за эхирдай мици туна. Сад лагьайди, им фикъгь вич вуч я, мад лугьузва правоведение. Ина ваз физва ибадат, муамалат. Ибадат вуч я, ибадат ваз ина разбираться атӀада я намаздикай, руждикай, гьаждикай, закатдикай. Далее муамалат ваз разбираться жезва, гьикӀ ада маса гурда, гьикӀ ада къачуда, гьикӀ ада никягь ийида, гьикӀ ада никягь расторгатда, яни талакь гуда, яни. ГьикӀ ада месела, кафирдихъ галаз или муртаддихъ галаз муамалат тухуда, гьикӀ ада жигьад тухуда. Вари шейэр общий ина разбиратьна фикъгьда. Яни вуч гьалал я, вуч гьарам я, акӀ разбиратьна. Гила икьван китабар са сан къене, икьван наукайра, яни китабар са сан къене талебеди араб чӀалал арабский медресада кӀелзава. И амукьна хьи муллаяр, муллайриз чизди, чаз аквазвай муллайриз, например, зун КцӀарай, чаз КцӀара аквазвай, яни кьейи чкайриз къведамаз, абур ийизвай кьван кӀвалахар ЦӀара вообще муллаяр вари, не ибур я. Всего лишь и кьуд-пуд чара чин къене авай шейэр я. И са бязи шейэрни ина ава, абуруз жемир куьн чизвач. За гьи са мулла или муллаяр общий унижать ийин патал лугьузвач и гафар. Ам туш зун цель. Просто заз къалурун патал кӀанзава хьи, яни къалуриз кӀанзава хьи, мулладиз чизди всего лишь им я. Ну, талебеди ихьтин са шумуд китаб кӀелзава, общий, вари, са шумуд китаб, кьуд сан къене. И дополнительно кӀелзавай китабрикай за рахада жеда. И поэтому гьадаз гуьре талебедиз, яни хквезвай мулла приколдал къанза тӀун герек туш. ЛагьайтӀа, заз чиз, ман мулла мас инсандиз, уьмуьмиятла, КцӀара авайбуруз, яни, уьмуьмиятла, муллаяр второстепенный сортдин инсанар я. За патай тахсир муллайрал чпел, гьакӀ лугьудамаз абуруз, второстепенный сортдин инсанар. Абуруз чпел лагьай тахсир за патай, мици амай тахсирни инсанрал ала, гьакӀ фикирзава. И талебедиз акӀ лугьун дуьз туш, талебедиз акӀ лугьун зулум я. ЦӀлагьай талебеди сад лагьайди вичин кӀвал, вичин диде, вичин буба, вичин стхаяр, вахар, мукьва-кьилияр, къуншияр, дустар, вичин ватан туна атана иниз, кӀелиз и шейэр, и дин чириз. Атана иниз ибур кӀелиз, хтана ана мулла кӀвалахин патал ава, ана имам кӀвалахин патал ава, хтана ана Аллагь шукур пашазададин чка кьан патал ава, гуьлмели ян, къуьй-къуьда гафар тушни, Аллагь шукур пашазададин чка кьан патал. Им заз лагьана гафар, им за жува придуматьна гафар туш. Им заз лагьана гафар за лугьузва. И гафар лугьун, им яни икӀ талебедикай къачун икӀ, ма им дуьзгуьн шей туш. Им гуьзел са кӀвалах туш. ЦӀлагьай талебеди ваз чир хьухь хьи, ивиз-акъудиз вакай фикирзавай чӀал. Ви дердерикай фикирзавай чӀал. Адан дерт дугъриданни вун я. Вуна акӀ лугьудамаз дуьз туш. Адан дерт вун я, адан дерт ам я хьи, вун, эй, инсан, а гаф лугьузва. Ава мак КцӀара аваз мак инсан, неше ягъазвайбурни авазва, зина ийизвайбурни авазва, чунукьзавай угъриярни авазва. Гьа кӀвалахрилай вун гьикӀ ада яргъаларин, гьикӀ ада вун Аллагьдин диндал агъидайвал обратно ваз и дин, и нур изагьдайвал. Сад лагьайди вичиз гуьре атана ам, вичиз чирун паталди. Кьвед лагьайдини ваз им изагьун паталди. Вуна чунух тийидайвал, вуна неше ягъай тийидайвал, вуна зина ийи тийидайвал. ТахьайтӀа физва вун Бакудиз, гьи ятӀа сад руш фена Бакудиз, Бакуда акъатзава мад 99-й левелдиз, 99-й уровень. Лезгийрал гьал 12-арзава фена ана. Гьа фаза, ам дуьз туш, ма гьакӀ лагьана, гьахьтин шейэр жен тийидайвал, гьахьтин айиб кӀвалахар жен тийидайвал, гьахьтин айиб кӀвалах чиз жезвайди, дин чизвач лугьуз инсанриз, яргъал лугьуз, руководство авач лугьуз гъиле. Гьа руководство ваз агакьарун патал ам атана иниз, вири шейэр туна, ради Аллаха. Ида гьадафни только, гьа цельни только Аллагьдин довольство я. Гьи ятӀа имам кӀвалахин, пул къачун, молла кӀвалахин, вуч ятӀани жен ам туш. Ахьтин гафар лугьун дуьзгуьн туш, ахьтин гафар лугьунна яргъал хьухьиз, яни хъсан са шей туш, яни айиб са кӀвалах я. Наоборот, а гафари цуь невежество, цуь, яни, гости, яни, жагьилвал къалурзава. Жи патай гьамиша дин, ислам хьурай. Жи патай гьамиша ихьтин, яни, хъсан шейэр, хъсан кӀвалахар хьурай, пис кӀвалахар тахьурай, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين.